bilang calon pengantin. Jadi ada orang upasata mihata kong dohami dari tip kinami tu kita piga-piga kita pengurus dah ya. Dia adong siap kita nabui pasahato kata holong adong siap kamu hidup wah aman. Oke, nauli jadi oras mah dihita saluna mulai ate mani tuhata nunga di payuti utama naking ulaon sian nabatua hata sahat tu nama tupot di patudu tuhata do kolong na dihita dihamu namar maranak namar boru boi saut dua akapakadayon jala di joro ni Tuhan di joro ni ruas nak kaning nunga batupul kata calon parumai ada orang suatu calon pengantin pengwaran nanti ya tupol si tapu ulun namanya Ricardo dengan Chris ya. Sebelum kami dari pengurus menyampaikan sepatah dua kata kasih sayang atau kata perhatian, kami menyampaikan dulu sebagai ungkapan perhatian atau kolong di rohan kami tuhamu amang situa mana duduk inang bulu bangkau. Jadi menate madi tuhata bolo tapayuti udo pasu-pasu naung gudang di jaro hamuna nunga baru hadof kamuna madapo pasu-pasu satu hatai gudang dope neneng sipai mamuna akka pasu-pasu na satu hatai on mahami donga sauta muna narap do hita makalaso narap do hita marsidang taniangan agia pa di judanon seti pahituhan ma akka pasu-pasu nalaho mabesangap di ngulumuna amang situa inang lubanggao. Jadi